Ab no mas tseem muab tuaj txhab tag tag na. Puab kuj tsaav txug qhov kws tas yuav tshuaj pleev dlawb yuav ub yuav no ntawm tej cov niag koom ti no ces puab kuj muaj zaim, ub zaim no tej yuav tsoov teev tsoov os, yuav tsoov tsheb luaj, tsoov 10 caum nyiaj, 20 caum nyiaj, 200 tawm caum nyiaj, yuav tsoov tus leem tus TV tej ub tus no tej ko no ces ho puab caav muaj ceem kawg nkaus ne, rau qhov puab lug noj xus ces yog txiv caav ces laj laj nyob yuav tsum caav kom muaj ceem. Cov no mas cov nquag teb chaws plawg cov yam no mas tsis muaj cov nquag tshaj cov yam no na. Xyov tim tas, tsis tau tau na. Has tsis txawv lub ntsab ne. Ib yam tuaj zaj na, taj nyias tau tau nyias xwb na. Mus lauj, cov kuv yees, kuv yees, cov tsoov xwb os. Tsoov ces mus.